Croeso nôl I Ochr 1. Fel oedden ni'n sôn wrth dwytha, da ni am dreulio cyfnod o amser yn stiwdios enwog Monnow Valley yn Sir Fynwyg, yn wahodd rai o artistiaid blaenllaw Cymru I ddod I wneud cyfr o glasur Cymraeg. Yn cael y fraint wrth yma Daf a Gruff o Palenco, a'r artist electronig Ifan Dafydd. Mae'n gymryd injection. So, tair can mewn fan hyn o dan thema neu artist benodol. Chi'n dewis un o'n nhw, a chi'n cael tan 6 o gloch yn yma I wneud eich fersiwn eich hun ohono fo. Can I Gymru. Glasuron Cymraeg. Hwna di'r thema? Ie. Okay. Glasuron Cymraeg. Arwel. O ia. Glasur bob un. Gan I glano? Wow. The strings one. Mae'r ffaith bod chdi'n gwybod ni. Pwyti bo yna? Dwi'n gwybod. Swn fatha cant Alan Partridge yn y gym. Mae'n rhywbeth neitha fi, dwi'n eisiau gwneud calt. Dwi'n licio calt. Ond... Swn i wedi cael... Dwi'n am a dim. Amser. Ond... Dwi'n gwybod. Allai'n gweithio efo. Tri cod, rili, dwi'n cael mynd am dro bach. Oce. Dwi'n gwybod. A ni am dro fo Bryn Fawn, ta? I remember you well at the Chelsea Hotel. Be chdi meddwl, neud yn half-time? Swn i'n neud o half-time. A just fatha... Chile falle. Ond dwi'n eisiau fod rhy cheesy, ie. Ond... Ie, swn i'n cael rhyw... Mwy cheesy. Swn i'n gallu reid drum track, illa, just I gael fatha tempo, lle. Swn i'n neud o'i click track. Dwi'n gallu chwarae drums I click track, de. Dwi'n gallu chwarae drums. A just fatha... Alla na ni... Just I gael half-time na, a swn i'n gallu llenwi'r gaps wedyn, illa. Cool. Lle mae bottom record, toge? Owain. So, beth ti'n neud wan ta? Dwi'n siŵr iawn. Dwi'n meddwl bod ni'n rhaid drums I lawr I gychwyn. Achos bod fi fewn ma, dwi'n gyrch ar drums. Mae Ifan yn gallu chwarae drums, da. Ella dyle fo fod yn eistedd. So, mae'n rei fatha pro, lle mae'r chords I gyd yna fo. A mae hwn efo limited, sydd I gwybod, efo... Sgol spinner hwnna, dwi'n meddwl. Ti'n bach beats, efo ddim? Na, fe. As I gallu eisiau, ne? Dwi'n dall hwnna, ond... Awn i hwnna trwedd? Ie, mae'n spinner hwnna. Ie. A fe ddim. Ar ôl chwarae mymryn efo'r gan, mae'r strwythyr yn siapio, yr offer yna am pentyrru, a'r bardd o Montreal yn dod yn fyw. Gruff a Daf, sy'n hwn yn cymharu hyd yn hyn efo sydd ydych chi wedi arfer gweithio? Da ni'n lwpio bethau rhyw bethau fel arfer. Ie. Dwi'n mynd gwybod. Ie, bethau whoops, ma felly. Gruff, beth ti fel? Dylch bach yn confused efo'r... Bob dim. Pwy sy'n canu? Daf? Dwi'n meddwl, ie. Mae'r person yn arall canu, de. Join in, da. Mae o'n deud ei ddeud heb wenu, Lady Midnight Man a'r hippie. O na, dwi wedi... Oh, this is the chorus actually, but just keep it going. That works really well. No, it works better actually, that chord structure with... Yeah. Be nes di, oedd nes di ddod I fewn yn fanna. So oeddech di fatha un section yn hwyr bob amser. Ond dim match. Oedd y chords y chorus yn gweithio rili dda fo'r pennill. Dwi'n gweithio rhan yn hun, lle. Efo headphones gyda nos o arfer. Ie, fyna gallu bod yn rhwystredig mewn ffordd pan mae jyst chdi a dy fiwsig di a mae elfen o ansicrwydd yna trwy'r adeg, lle.
Dwi jyst yn mynd i reid dipyn o batryma fe yma. A dyn fel mae'r trac yn chwarae newid o un i llall, so... Ia, mae'n unig o weithio rhywsyd. Gruff a Daf, sut mae'r broses di bod? Wahanol i chi? Wel, eitha gwahanol i fi, de. O ran, mae'r steil o music gwahanol i beth sy'n fel arfer wneud. Dwi'n meddwl, mae gen Ifan steil mor unigryw. Sydd mae'n hollol, ti'n nabod y steil yn syth, rili. Felly, unwaith oedd chwarae o'r cod o rhywbeth a... Oedd yn swnio dda trac Ifan Dafydd, to. Sut ti'n teimlo'n clywed y lais di nôl ar trac fel un? Yn ôl sôn, mae rhywun wedi deitha fi bod Ifan yn mynd i wneud bach o rhyw bethau fel efo hefyd. Dwi wastad bod eisiau bod yn chilled out hip-hop artist, so mae'n iawn i fi. Dyna wyt ti'n bod? Ie. Daf Kelly. Cool.